A Jesu in ah a nungzuite kum 3 le a lang bang sunin hilh, zanin hilh in ah a giahna a giahpih in, an nekna a nekpih. A tat a hek dan teng ensak, a thugen teng ngaisak. Mipi mai-a thugen teng zasak dekdek, amau 12 teng zong a tuam vilvel in ah, tu lai bang hi leh tuition pia cih ding ahi ve. A lungkim mahmah in zong muang mahmah ahih manin ah, kei ka Pa hong sawl teng sem khin ka hih takteh vanah ka Pa kiangah ciah kik ta ning in. Ka gen ka hilh teng khempeuh a nuntakpih liuleu dingin, khat beek lei-ah kiasak lo in ah, a ciamteh, a thei, a nuntakpih dingin muang ing a cih ciangin, a nungzuite mangpha khakna nei hi. A mangpha khakna kammal pen tuni tak a i sim Lai Siangtho Sawltak a lian 1, a neu 4 pan 8. A masa in ah bang kam vaikhak? Kei pai khit deuh a sawt lo in ah, keimah hi, melmu thei lo, mihing lim a pua lo, Kha Siangtho kici, ka Pa kiang pan ken hong ngen ding ing a, ka Pa in hong sawl ding a, tua Kha Siangtho pen hong pai tak ciangin, tua na daipa bom khialkhial uh bang lo ding. Na tungah vangliatna hong kia ding in ah, hong tung ding in ah, na nuntakna uh a sia teng hong kibungbut un, hong kilumlet ding in. Vangneuhna teng vangliatna tawh hong kidem ding in. Thanemna teng thahatna tawh. No na dam ban vuah a cinate zong damsak lai ding in. Gulgu nei a tawl a na nek uh zong hong tu thei lo ding. Hong tu zong a bangmah mah ci lo ding. Gukhauh penpen zusa za, sahang za hong kipia zongin bangmah sukha zo vet lo ding, vangliatna in hong tuam ding. Lametna tawh kidim in ah na na om ding uh hi, Topa'n a mangpha khakna gen hi. Marku a lian 16-na gen. Mate a lian 28-na gen. Sawltak sungah gen. Topa'n tua ahih manin ah na vak thethup, na vak sesu seta unla, lametna dim tawh vangliatna hong tun kal ding ngaklah in ah Jerusalem dei, inn dei tung nungah na na om phot ta dih un. Kei hong pahtawitawi un. Pa Pasian pahtawitawi lel unla, nekkhawmte ne in, khomunte bal nen in. Kei hong biabia unla, kei hong pahtawitawi unla, tua Kha Siangtho hong kum kal ding ngaklah takin ah na na om un. A den deuh ciangin amah vanah a kah ding hi ta, mangpha khakna a nunung kammalte a gengen laitakin, nungzuite mah lunghimawh hi ding hi ven. Tu laitaka Zomi tampi takte music tawm ci le kong khiam lai zo. Cik ciang Kawlgam ah kua in kumpi hong sem tam, Zogam ah kua hong makai tam ci-a Zomi tampi tak na lunghimawh mah bangun, nungzuite zong Kha Siangtho kigengen laitakin, Topa tua hi leh cik ciangin ah Israel-te suahtakna pia ding a, ciktak ciangin ah Roma kumpite khut sung pan suakta in Israel gam ci-in dingsak ding na hiam cih mah dong taltal lai uh hi. Mun tuam gam tuam a om Zomi tampi takte zong lungsim khat le kampau pawlkhat a lah kha tawh kidim ding ut mahmah napi, Kha Siangtho vangliatna zong lunggulh mahmah napi, leitung thu gam le nam vai-ah Kha Siangtho sang lunghimawh zaw in, Kha Siangtho sang minam a ultungsak zaw, minam pai ding ci keng, taisan ding ci keng. Kha Siangtho sang thu dangdang la dangdang a ultungsak zaw. Pa Pasian in Kha Siangtho tawh kidim ding hong deihsak mahmah laitakin music na khawlsak mah zaw hehpihna tawh. Zatdan kibang kei in a maw, hong thum ing ei. Kha Siangtho tawh kidim dingin Jesu in hong deih laitakin Kha Siangtho sangin a dang a ultungsak zaw. Kha Siangtho sang a dang usa a pia zaw. Jesu in Kha Siangtho tawh kidim, vangliatna tawh kidim in ah leitung bup a zel a lok dingin hong deih laitakin Kha Siangtho sang a zingvai a nitak vai ding. Kha Siangtho sang sum le pai an duh gilkial. Kha Siangtho sang gam le nam a lunghimawh zaw, a ultungsak zaw piangthak tampi tak i om manin Kha Siangtho in mun a ngah ding zah in na sungah ngah thei lo hi. Kha Siangtho in na sungah mun a bitin ci ni, ei pau in, Mangpau in, a full in na sungah hong luah nuam napi, nang amah mun na piak, ama ading kong na hon pen kawcik lua hi. A dimin Kha Siangtho mun pia in hon lecin amah a dimin ah hong lut nuam hi. Na nuntakna khempeuh bem panin za a tul a, a then a makin Topa'n hong dim nuam hi. Mittaw khelbaite damsakin a nuntakna uh a kibungbutunsak Jesu a Kha Siangtho tawh na tungah na a sem nuam hi. Gilkial dangtakte an vakin a khamval nangawn uh a nekna uh sang a tamsak zaw Jesu in Johan a lian 11 a neu 40na ah, kei na ngup le vangliatna na mu ding uh hi, a cih bangin. Mihing 5000 in a nek ma un bangzah ahi a? Ngasa tawn nih, khomun pum nga. A khamval uh a senga simpha. Mihing 5000 in nek ma sangin a khamval uh tamzaw. Gilva takin a nek khit pikpek tak uh teh a nek ma uh sang a khamval uh tamzaw. Jesu in tuni in kei na ngup leh Pa vangliatna na mu ding hi a cih pen, Kha Siangtho tawh kidim ding lunggulh leucin, Kha Siangtho tawh kidimte pen tu laitaka na neih teng nene dingin na neih ma, sorry, na nek ma sang hau zaw lai ding. Piakhia ziahziah in na piakkhiat ma sang hau zaw lai ding. Tu laitak dam lo khilkhial kha ding, thu ngenin vangliatna hong tun takteh A hat pen pa hi ding. Amen. A dam pen nu hi ding Topan. Topan i nuntakna a hoih lo teng a kilumlet a kibungbutun ding a Topan hong deih hi kik hi. Tua banga vangliatna tawh kidim a, a hoih lo teng kibungbutun a kilumlet ding a hong deih mahmah laitakin nang amah pen kong na hon, mun na piak, na lungsim na piak, neu lua mahmah, kawcik lua mahmah ahih manin tuni tak tua vangliatna a lunggulh khempeuh in na lungsim khempeuh uh tua Kha Siangtho hon unla, sam unla, lutsak unla, ki-uksak dih un. Roma lian 8 a neu 1-na ah Kha Siangtho tawh a kalsuante mawhsak nang a om kei hi. Geu le lah. Si le sa tawh na nuntak laiteng leitung in lang mawhsak, vana i Pan lang mawhsak ding hi. Kha Siangtho tawh ki-uk, Kha Siangtho tawh kalsuan, Kha Siangtho i makaihna tawh a nungtate pen lei in a mawhsak zongin vana i Pa in mawhsak lo hi. Vana i Pa in hih kei deihdana nungta hi cinah aman i vaiteng hong gum pahpah le dih Kha Siangtho tawh na kalsuan leh. Tunin Topan tua dingin hong deih hi. Sawltak a lian 1 a neu 4 pan 8 i Lai Siangtho simna lut kik ning. Jesu in a nungzuite Kha Siangtho hong kum tak ciangin vangliatna tawh kidimin amau nuntakna kikhel banah leitung a zel dingin a deih a nungzuite. A lunghimawh khak pahpah uh bang, cikciang Israel gam in lawlayi ngahsak ding na hi hiam? Roma, Rom kumpite khut sungah nasa mahmah ung ka thuak uh sawt ta. Ko Israelte gam a tuamin cikciang hong pia ding a, tua gam nong piak cikteh dingsak ding na hiam Topa? A Topa un Kha Siangtho a gengen laitak amau lawlayi, lawlayi. Zomite tungah Kha Siangtho in na a sep nop mahmah laitakin nainganyi, lumiuyi. A sem dinga Topa sapam le na sem henla en thu ngetsak ding hi hang. Nang Kha Siangtho le Zomi koi tel zaw ding? Zomi pai ding hi zenzen kei. Kei zong Zomi hi ing, cikmah in pau thei kei ning, vantung ka tun masiah. Ahi hangin na lungsim sungah Zomi le Kha Siangtho koi lian zaw? Kuan mun ngah zaw? Mun a ngah zaw zaw in hong uk ding hi del. Tuni tak kei gen bel Kha Siangtho tangin ken ka gen nopin, Kha Siangtho in na lungsim sungah mun ngah ta hen. Lei in nang hong uk kei henla, Kha Siangtho vana Pan hong uk ta hen. Tua hi tuni tak CMF ah kong paina. Tua hi tuni tak online panin a za u le nau khempeuh zong kong gen nop. Jesu in tua dana Israel-te in a lunghimawh uh, a nungzuite kum 3 le lang a pattahsa, kha thu mop a cia a mop, got a cia a gotte nangawnin bang lunghimawh lai? Suahtak ding, lawlayi, nainganyi lunghimawh lai uh. Jesu in bang ci dawn? Jesu in bang ci dawn? Tuate ka Pan hun a sak takte piangsak lel ding hi. Piang lo ding ci lo ahi. Tunin zong i gam vai, i nam vai a langpan a gensia hi zenzen lo ka hi. Pa Pasian kiangah en thu ngen ding hang a, Jesu cih mah bangin i Pa in vaihawm ni, vaihawm hun hong nei ding hi. Tua pen Pa Pasian kiangah en ap lel ding hang a thu ngen in, Kha Siangtho tawh a kidim nuamte ding ka genna bek ahi maw? Kha Siangtho tawh a kidim nuam lote lah no thu hi ta ve. Ei teel ding hi lel hi ven. Thuhilhkikna Lai Siangtho sungah na mai-ah nuntakna thupha, nuntakna le thupha lampi, a langkhat ah sihna le samsiatna lampi kong koihsak, na ut zawkzawk teel in. Teel ding hi den kei lel ahi. Tuni tak nang koi lamah, koi zaw teel ding na hi a? Kha Siangtho na teel leh Kha Siangtho in nang pen lungdam takin ah hong pom pah biambiam ding a, na sungah, na sungah hong teng hong giak dingin vangliatna tawh nang dim dingin, na nuntakna hoih lote hong puahsaksak dingin lungdamna le vangliatna tawh kidim ding. Ken mun tuamtuam ah ka gen ciangin Facebook a Zomite in hun na tamzat luat lawmlawm uh. Khiam thei bek unla, Facebook ah hun tampi tak na zat tang un. God's book ci ni ei Mangpau in. Hih Pasian kammal ah hun, na hun zat un na khan dih ve vua sanggamte. Na nuntakna hong kilumlet ngelngel ding ahi aw. Facebook zang lo ding ci-in ah a gen danin pawlkhat in hong gen, hong telkhial thei. Zang lo ding ci keng. Na tel lo uh hang na Facebook vua hun, na hun zat uh pen ni khatin nai 3 pan nai 5, nai 6 bang sawt ahi aw. Na thunget uh minute 3. Na Lai Siangtho sim uh kal khatin tang 2. Topan, Topan a kammal tawh kidim a vangliatna tawh hong tuam nuam hi. A poimawh teng theih nadingin na Facebook uh gentehna in ni khatin nai lang na et vua le en lel un, a poimawh lote mi kiselselna khawng dididididid sa in paisan lel ve vua. Hih laitakah nuntak tawntungna le vangliatna ah na hun uh tampi tak zang un. Hun khat lai bang Pasian nasem Zomi pawlkhatte bang Korea ka enin zan meng thei uh kici. Tu hun ciangin Pasian nasem tawh sem lo tawh Facebook tokin mitsan mitgau liangin a zingte pat nena thei ci. Topan na hun uh a pammaih mahmahte hih tawh hong laih nuam hi. Mun khat a ni 1000, mun dang a ni 1000 ka om sangin, amen. Nang tawh ni khat om, bang ci ta, hun nuam zaw e. Lai Siangtho sim thu khat, thu nihna. Mun dangah ni 1000, nai 1000 na zat sangin Topa tawh thungenin nai 1 zang zaw ve. Na nunkhua hong kilumlet ding hi. Bang lo teng tawh genin ciakciakin na om kei sangin nai 1, nai 1 bekbek Topa mai-ah khukdin o thungenin. Nai 1000 mi gensia na om sangin, nai 1000 na Facebook sangin, mun dang a ni 1000 ka om sangin, mun dang a ni 1000, mun dang a nai 1000 ka zat sangin, nang tawh ni khat om, sa sin vua, ni khat om. Na pau en ding uh ka deihna hi maw. Mun dang a ni 1000 ka om sangin, mipi in sa sin vua. Mun dang a nai 1000 ka zat sangin, sa sin vua. Nang tawh nai 1 hun. Amen. Topa tawh nai 1 hong omkhawm lel dih ve vua, mun dang a nai 1000 nai 100. Zan meng lianga bangmah lo tawh na om uh sang un, nai 1 bekbek Topa tawh hong omkhawm un. Kei ka khangno mahmah lai, India Lai Siangtho sang ka kah lai-in, Ka lawmte zingsang nai 6 in tho phit kitum, kei nai 4 in tho. Nai 4 pan nai 6 ka lawmte tho un dong ken. Ka biakinn sung vuah Lai Siangtho simin thu ngen nai 2 sung ta. Topan hong hehpih hi aw. Ka khangno lai, ka tangval no lai mah inah ken Topa ka hih theih zen bel tinten hi. Gen ding tampi om lai kha ding hi. Tunin Topa kammal in Kha Siangtho tawh kidim in a vangliatna na tung uah hong tung nuam lua. Na vakvak dah unla Jerusalem ah na kikaikhawm un a cih bangin na lungsim uh Facebook khawng na tuamtuam khawngah vak zausak dah unla. Nang tawh ni khat om hun nuam zaw e na ci dih ve vua, Topan ci hi maw? Nang tawh nai khat om hun nuam zaw e Topa na ci dih un. Zingsang nang tawh khanglo khawmin, sun ciang nang tawh kikhawl khawmin, zan ciang zalmangin nang tawh holim khawm leng a cih ngeungeu. Kha Siangtho tawh kidimin vangliatna na deih a leh Topan a baihsa in koi-ah nang na lak thei ding bek hi. Pawi an kilui zizia henla, na mai-a an kuang kilui napi in na nek kei leh nang na gilkial lel ding hi. Hong pia pan, innteek pan hong pia khin hi. Innteek nu'n ne in ci-in hong sawlsawl hi. Na nek nop kei leh gilkialsa pai, gilkialsa mah in na ciah kik ding hi. Jesu in tua zawh ni tam het lo ciangin Pentecost ni ci-in Kha Siangtho hong kumsak a, tuni ciang dong kila kik nai loin, leitungah huih lakah melmu thei lo a om lam a telten tel mahmah Kha Siangtho hong pia Papa Pasian in an kuang lui bangin hong lui zihziah a, innteek nu in ah an ne un ci-in hong sawl bangin Jesu in ka Kha Siangtho tawh na kidim un ci-in hong sawlsawl hi. Nang keu gotanga tuni ciang dong na om lai pen na teel hi lel ahi ve. Nang kua ngawh ding, kua na mawhsak ding, nang hi zawte. Vangliatna tawh kidim nuam khempeuh Topa Pasian in a kidim thei dingin lampi hong honsak a, a Kha Siangtho hong pia khin ta hi. Tunin thu dang la dangte hong lut ciangin, deih lo hite ci-in Topa teel zen zaw hi. Mihing na hih manin, mihing i hih manin a hoih lo ngaihsutna zong minute kal, second kal in hong lut thei lua hi. Ahi hang, hih Topa deih nai kei cih na theihna kal leh, hih pen a hoih lo lam hi cih na theihna kal leh, na theih phetin Jesu min tawh ka nial hi ci lecin hong lut ngam nawn lo ding hi. A ban ka lungsuan thei nawn lo ding hi. Sente paunak ka gen theih zel. Vana vasa leng lai a len ding kham thei kei ni cin na tunga bu hong tom ding bel kham thei buang nai ve a cih dan. Thusia lasia a leng ding nang kham thei lo. Nang sunga mun hong lak ding pen nang kham thei. Nang le nang Jesu min tawh kikham, kikhak, kidal dingin, kihu dingin, kua sam ding, Kha Siangtho sam ding. I hial nadingin Kha Siangtho tawh kidimte, Kha Siangtho tawh kidimte, Kha Siangtho tawh kidimte. Sawltak a lian 4na sungah ngabeng bauh a panin sang a kah ngei lo Peter-te John-ten thu a gen tak ciangin Jerusalem a a pil penpenten zong pilsa mahmah a, hihte mipil thugen mahmah bang ve e, ci-in lamdang sa-in amau teng kihua uh hi. Aw, Jesu tawh sawtveipi kikhawl uh hi ta ven, cih tawh thu khup uh hi. Kha Siangtho tawh a kidim man un sangkah ngei lote mipil penten zong pilsa hi. Nang zong Kha Siangtho tawh na kidim leh pil ding hi lel hi ve. Pil ding hi siset lel hi. Ko pawl neu lai-in Tedim ah papi khat in kumpi nasep siava, laitan bangzah nei na hia cih leh, laitan bel nei keng, pil pia pil hi nga ci. Ei Tedimte maw, ei Zomite. Nang zong laitan na neih sese lo hangin Kha Siangtho na neih leh pil pia pil ci. Sawltak 17 a neu 6-na. A paina peuh uah amau pen vangliatna tawh kidim ahih tak cianga cinate dam ziahziah, misi nangawn tho, mittaw khebaite dam, milim bia le pasian dang a bia tampi takten Jesu bia. Mite upna le a biakna uh kikhel ziahziah ahih tak cianga leitung lumlette i khuang tung ta maw? Sawltak 17 a neu 6. Vangliatna tawh kidimte pen leitung lumlette kici ta hi kua. Tunin nang pen na dinmun refugee zong hi lel kha dinga, khat nangawn a ngah lo a a dip kuakua zong hi kha ding hi teh. Kong lakvak ding zong a ci lingling zong hi kha ding hi teh. Kha Siangtho tawh kidim lecin UN card sang muanhuai zaw lai ding hi. Kha Siangtho vangliatna tawh na om lecin operasi khawngin nang pen hong pel zaw ding hi. Na kidim kei le bel gal lu kihta, gal lu tuak a cih danin bubu in palikte tawh kibing tuah. Kha Siangtho tawh kidim leng Topa'n hong dal ding hi. Lauhuaina khempeuh pan hong kem ding hi. Bek tham loin a hoih lo teng khempeuh zong hong nawk zosak lai ding hi. Leitung lumlette hong kici ding hi. Zomite Malaysia i tun, America i tun, England, Germany piantit, Norway, Denmark le mun tuamtuam, Germany piantitte ah, Italy te ah, Japan ah, Korea, Canada ah, Australia, New Zealand ah i tunna pen, i tuntunna leitung a lumlet dingin Topa'n hong deih hi. Ei mi sung bek hi lo, i ten i giahpih inntek minamte nangawn, i naseppih minam dangte tung nangawn ah i neih Jesu a tangko ding, i biakpa Pasian hanga tuate khuavak a tan ding, i omna leitung a nin mahmah pen khuavak a tangsak dingin, tua khuavak in leitung a tanga, sorry, khuazing lakah a tanga, khuazing in a zozo kei hi. Johan a lian 1 a neu 5. Johan 11 a neu 40, siamah nuanuam in hong simsakna lakah khat. Pasian na up leh Pasian vangliatna na mumu ding hi. Na muh behbeh ding hi. Amen. Vangliatna tawh kidim ding. Kei bang hih Sawltak a lian 17 a neu 6-na, Sawltak a lian 1-na a gen vangliatna tawh kidim nadingin amau khatna ah a minam vei luatna teng uh Jesu mangpha khakna kammal a om tak ciangin Pa Pasian ap lelin tua munah Kha Siangtho dimsak uh hi. Tua ahih manin hong pai, hong pai, sangkah ngei lopi a pil hong suak. Nga beng nihsa tama, nitha tawh a thalawh a a nungta kheukheu, naitha tawh a thalawh a a nungta kheukheu nuntakna dinmun panin leitung a lumlette hong suak hi. Khuapi a lumlet uh, khuata a lumlet uh, namdangte lakah lumlet uh, Korin pawlpi a lumlet uh, Efesa pawlpi a lumlet uh, Rom khuapi a lumlet uh, Philippi gam a lumlet uh, Galatia, Galati gam a lumlet uh, Jerusalem a pat uh, Judea gam, Samaria leimong tawh ah Gunkuang tawh pai uh, tembaw tawh pai uh, khe tawh pai uh, a tuntunna vuah leitung lumlet uh hi. Kawl Lai Siangtho le Mang Lai Siangtho bangah Kawl Lai ah lawki naingan ko hmauhlan daw tumia, leitung gam hmauhlan a lumlet a bungbutunte Mang Lai ah zong ngaihsem, ciksem, vangliansem in, these are the people who turn the world upside down, ci-in ah hihte leitung a bungbutun a lumlette Topa in ah Zomi piangthakte i tuntunna gam, i dinmun a lumlet dingin, minam dangte zong a lumlet dingin, a hoih lo khempeuh a bungbutun dingin, Jerusalem ahi tuni tak i kikhopna CMF panin le na tuntunna zakzakna online panin thupha hong pia henla, vangliatna i Kha Siangtho tawh kidim dingin Zomi tapidawte thupha Topa in hong pia henla, leitung a sia mahmah teng a lumlet a, Pasian minthanna vangliatna tawh kidimsak ding. Khamangthang a tul a za then a awnin a man ding. Pa Pasian lung a tuak nasep a sem ding. Topa min a thangsak le a lungdamsak dingin tuni tak kong kikhawm khempeuh le a za mimal kim online panin thupha hong pia ta hen.